Ati kangki manam ko kaboe. Dem idol takam iladung. Kangki tola. Perok eki eyek hoben tani ke dubo yebo honam takame. Billi lokepe, mimi kari lokepe. Takame ayanem, ayana lo takame apum, apum pe idung. Takame katel peroke kom adot bitu la bulu. Ai lue he ike dung kaden. He peroke kom iladung ai. Delok lega e. Takame aya toke be ekie kom. Ede ekie kom. Ina peroke katel. He idin. Peroke kom bul kom aso ai acha. He. Ben. Peroke kom bul aya tula. Aya tula. Ayanal takam. Ayanal he idin dadi. Delok lega takam animal. Ami ke dubo nam takam aya plai dung. Bini kom katel aya tulai. He idin. Be, lu opo dula. Akone yummi dung. Asa. Be ane ke hami dung. Bulu amingo ido. Electric, ane kiru lok lalen na. Electric lo. Ila utu la bu atom imang. Yumem pitel, ruem pitel la ila ila. Itu la katel. Bena, yeman tu. Be. Bulul te ma yeke yan de nolang kom lap kamangai. Bulum na, noem kom bul tatken matu. Katel. Dem na nulum kangki modem. Tani ke enam holo, takam atem aya lagi tu.